Minu unistus on tulevikus inimeste raha tarkkuse edendamine. Kui sa paned raha kõrvale, siis sul ongi võimalik oma elu järge parandada. Mina alustaksin töötamises pangas, et seejärel luua oma app, mis automatiseeriks isikliku eelarve pidamise. Minu esimene töökoht oli 12-aastaselt. Esimese investeerimiskonto avasin 9. klassis ja see teenib. Ja mulle meeldib TalTechis, sest siin saadaks aru, et just mina olengi tulevik.